Atemo bedo ngat maber bene bot Acholi. Ticca weng ma an atiyo dok bene atiyo i dul tic me Uganda nino weng tye gin ma munu lwongo ni private sector ni itiyo ticci giri ma pe tiyo pi gamente pe tiyo bene pi lwak tiyo bene ilwongo ni private sector. Latam Swahili lwongo ni tic biacara. Pe angeyo kit ma gin tum kwede ento acwali waco ni biacara. Kare ma an atye i lapirida, kare ma lweny me acel i Acholi tyek, ma litino wa ni gin dong gikati woko pe dong gimito medde ki lweny. Dong ni gimito nongo latin Acholi ma ngeyo cik okonygi me coyo mitigi en myero giket cing ka dong ma rwatte ki pa gamente ci giketo cing. I nino mo ka buk otum ci obikwanne ci obineno ni Acholi mene munongo lalworo, Acholi mene munongo cwinye tek. Acholi mene mutiyo pi acholi ento pe keto i wi lebe, pe waco calo tetero. Pien en oweko angiye acholi adada dok bene bedo i telo i acholi oweko ategi tegi makato mwaka naka. Ci wacoyo enoni, an acoyo enoni. Gamente okwano gin ma acel ni en myero gubed winye i kin gamente ki litino acholi dul pa lae ki okello kemo dul pa wod ocwani ki lyen larema Methodius Odoo. Gamente oloko jami acel keken an ma atamo ni IGG pien en gicimo wang gamente yub bed caden. President muno ber pe arwatte kwede pudi wek aa ludito dini obed caden en gin ma gamente oloko i kom gin ma an acoyo. Oweko i ceng abicel me dwe adek me dwe me abicel mwaka pyeraboro wiye aboro, President Museveni gin ki lyel Okello Okello guketo cinggi i pece. Bar pece ma lawor weco ni litinowa ma gucito i lweny aye owaco ni guti myero gidigi cukul eni ki sport stadium dong kilwongo pece ni War Memorial Sport Stadium. Awaco eni pingo? I kare ma wan wacito ka coyo gin-ni, ladit alaye gin ki Methodius oto nongo pud pe rwatte ki Walter Ojora. Gin wa ni gamente oye me culo an pi tic ma an atiyo enoni. An angol wel aremo kupe wek waco watyeko. Kit ma dong acoyo draft dong otum ma dong kiwaco ni lok koko gubed lutela dini aketo Bishop Cipriano Kiangire ki Bishop Oboma po gin aryo ka dong mukene tye dong myero obi but apwoc kom jo aryo eno-ni. Ci acoyo piny ngat mucoyo agreement-ti coyo nyinga nying law firm-na Ci acoyo ni gratis, gratis ne atimo me nono pe amito cul mo iye. Ci kipenye ni pingo? An awaco ni culu mo ma loyo kuc me dwogo i Acholi peke. Cul ma dong cula maber loyo aye ni kuc dwogo i Acholi en gin amito en aye keken. Lacen, latin wod West Nile ocoyo agreement ma en mege-ni obedo ki mege i West Nile Bank pe dano mo ngeyo. Dano owaco ni, Aa, wun latin pe acoyo lapirida madit weng tolo, an pe ibedo ki cula. Kanisa nogona cim nyo tye arwa. Pe dong opo ni an akwero ciling, ci waco ni pe amito ciling. Onongo bene an lacan, kit an lacan kombeddi-ni. Ci calo ogona cim kare oketo ki i cipika oketo ma nongo jo ma tye ki lweny giwinyo. Ci openyo ni wiya dong owil loko lacen ca ma in icoyo agreement ma wan kiketo cing i gulu mako gukato angec ni waculi ciling adi macalo gamente. Ka wa in ingeyo bene ni icula ciling jero pien an akwero ciling awaco ni ciling ma icula kwede ni kuco dwogo i acoli. Ci dong wa olokke bene ma an awinyo ma ni you see I told you you see obedo ka waco ki ngat mo ni iwinyo ineno an awacci. I kare ma kicimo an me bino bed minista, aleyo kabeddi pi gombe kany. Lok namba acel mutimme aye konyo waco ni en kico ki dongone an acako acwelo nyo gin tye gen i koma madit adada an acako acwelo. En pe mito neno koma ka ginongo myero gineka. Ma kiwacca waco ni kimako gin ni ni kimako awaco amito winyo ki ite ka acito i ot mo ni pe bor ki ki hotel royal ki ka mo ni ka can pe bor ki second ka awinyo ki ite lok ma gin loko loko dwoko caro lok ento angeyo president olwonga ni tam ni ngo wakubi ka mukene nyo wamed mony kwer mapol. Aa ladit, ngat ma peya ginywale ni dong Lubanga me cwinyo nino to. Bukke moni tye en ngeyo, an aye pe angeyo, ngat mo i kin dano mapol pe ongeyo. Kit imed mony nining? Kit ikoba ki kwede gwoke foreign affairs ka ma iketo iye ni. Myero tone ni pe kobbe. Myero ma gibiyiko iye ki yubo dyel aye romo kobone ni kare me kare me kot okur kuro. Anga ma dong myero kicwal bene kakare wek gineke ka dong kimito neko ngat ma tiyo gavment? Ci atiyo wa atiyo ka ma oo atye ka tito lok pi pien mwaka alip aryo ki abicel. Tuko marac Walter ocwaro pe ento ladit mubedo obedo meya me layibi nyinga Oluba Oluba tye kany Oluba ne tye kany tek kong onongo ci openye ma kony ciko Walter ocora ni Oluba tye Nongo wun dong wutye kwene pingo dano obino kany ento en pe obino ento jal in ocoro wun wukati woko wun jo ni oweko wukati woko ci Walter ocora obino tita lok-ki mako macalo ngok gwoko dano acul ongwen mukwongo doga. Ka dok ooro latin pa ner ma en kony kikome, tye kany awobe aryo bot angeno me adada acel pa ner acel obino wa Kampala en ladit-ti wek an ago gubedo i lok kwede ki kumarac onongo pe tye ka ma romo lok ci pe aloko kwede. Mito ni in iciti ci dong mamana pud tye dong bene tye i ganga. Ci wa ni kit ma en tye ka lwongo in in citi. An en anywali ento dong in dong dano pa wi lobo in dong pe mega in dano pa lwak. Ci owaco ni nore winy kom naka ni tye ka loko cik acel wek ki mi nore ni otyeno wa ni diki cwero bicito cito wa i lum ka ma konygi tye iye ni pe myero ingur. Jo ma piny kit ma piny bene lwongo ni ngur right ket lageng ka inguro ket lageng ka pe wungeyo twero pa mon i acholi pe ki cito i mony ka dano onongo ni icito kwene i dwoki dako ni ye mamani dako ni ye lubangani. Dok bene i Acholi ka mego ma genne ma genne pud pe omiyo laa pe gucito i lweny. Wungeyo lok ki lam pa megwa, wungeyo ni waco. Ci owaco ni odiko in aye mak kicane ma en woto kwede-ni cwal en wa i dog wang kac wang two olwongo ni dog geng wang kac pud iwek en ociti. Myero iket dwogo pe myero ibed ki kite kalakala mo. Ci wacito pol dano mapol eni ngat mo mucito pol dano mapol ngat mo muo gang akony pe wacito bot kony wacito bot kony cito gang akony peke gwok gwok ladit Yucuf latet ki jo mogo manok wabedo waloko lok mapol pa en oketo me cawa mukene bene kwena Tuko con cawa 12 pud kikelowa nyo akela pe acako matone otii Vincent obino ni ladit tye ka lwonge wa a iwoto dok pwod kit omeno ni tye calo onongo Okot Odhiambo tye wan ocito ka en dong obino. Bedo kuman odyere otic cinge i cing tung lacuc, okoto jami i cing tung lacam, an dong abedo kany calo gitye ka bino i koma. En tye ka penye lok ki wi lobo weng, jami me Uganda weng. Aa ma dong cito cawa abiro. Ma an aa ki bote kene dong angeyo ka ce obiketo cinge nyo pe obiketo cinge, pe owacca ento angeyo ci aling kwede. Cwinye mo onongo mito penyo ni, Man ma onongo in onongo itye jamino me kani kun nyo ibedo anga? Ci dok awaco ni, Aa. Ci ki gum maber, ci ki gum maber, nino nongo kono, pien an lakono, an dong abedo kono, an lakono. Gin maber ki kono na tye ka pinye wan kedi kombeddi, diki in pud idonyo ki kono, an dong eno warwatte diki nongo kono dong oduny woko calo in. Pinye wan kedi cawa nongo dong otum woko bene. Ka wec ki lok bene ojik keni, eno warwatte wan kedi diki-ni. Nongo dong in in pud itamo lok ma awor. Ci kono pe obino wek pe apenyo. Ento gin ma en owaco ma an atye i kin lok mapol adada kit atamo ni gin obed kwede. Owaco pingo pe bed i kin dul ma mega obin icito i Juba delegation ma mega. Wan atye ka cut mapol adada pien lee dong kireko kun dano bino mere acut, acut bino i ringe aye. An awaco ni, Onongo kono amito ni abed i dul pa gamente ci aloko tamma. An bene pe aye ni abed i dulli. Pien pe ka abedo i dul pa gamente nyo abedo i dulli, ci pe abiwaco kit ma an aneno kwede. Dong myero awac lok ki kit ma mitine tye kwede. Pien ka latin tye kwero mo, myero acit kun awac mane ma in iwaco ni. Pe dok awac ni an onongo amito kit ki ladit okwero. Ento ka me cito i Juba me miyo tam bot ngat ma tye ma tye ka tiyo tal i kin gamente me Uganda ki litino ma tye i lum kede diki acako tic wa ni ino keken awe ne neno keken adwogo me notum notum dwe me 11 adok dok ocwalo mamane dwe me acel Vice President me South Sudan Dr. Riek Machar lwonga wa ki pa dongo ma ni bin bene kit ma angeyo kwan kwede atir bene wek ladit ogoyo cim ni in myero ibed bota kany ka mito. Wabedo kunnu aneno kit ma cwiny romo bedo bworo kwede aneno kit ma cwiny kikome ma nongo acwiny kikome tiyo ma nongo ki cwiny acel aneno enoni ki wanga. Aneno bene kit ma litino ma tye woko pi paco littigi gin ma gin gutimo aneno ki wanga. Aneno bene litino mo ma tye woko ma jo pa kony obwologi gitamo ni kony tye ki kom power mo ryemo gamente eni aneno ki wanga. Ka dong atiyo bene i moko cik, acako ki moko bene cik bedo i paliament me abicel wan ki ladit Reagan okoma tamo ngat ma tye kany Reagan ki ladit Okello Okello jo aryo ma tye kany kombeddi paliament me abicel yes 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 Zekaria yes Zekaria tye Zekaria oh honorable William watye kany mapol kara. Waye ni lok me kelo kuc i Acholi, lok me amnesty. Wabwot i kabedo ducu me Acholi ki Bishop Ochola, Sheikh Khalil ki jo mukene. Wabwoto ka mo pe odong i lok ki Acholi me waccigi ni ka pe watimo kica, lweny bibedo wa wen. Omoko cik me kica ma kilwongo ni amnesty law. Ka dong lacen ma an atye i Juba ma alip 2008, ladit Ralph Sudan tye kany, Rafeli tye i woko. Winy maber, ingeyo ka itiyo tic kikome ki cwiny ada ma Lacwec neno ni itiyo ki cwiny me ada, pe cwiny me miti piri, pe laa ducu bed ni lal alala, pe lweri olok. Ci Lacwec tiyo tone ki kome maber waco lok ki mo meno madit bot Catan tye kany. An adoko langol kop pe atimo interview mo. Pe bedo nongo angeyo ni kimito ni abed langol kop, omera en aye ngeyo nyo kwe en aye oa ki jo. Ngat muweko adoko langol kop bene pe gamente. Ladit ma wod Toro romo kwano gin ki bolo colo gi akwana acel i Dar es Salaam. Ento pe tyen lok muweko en ni ento kit ma an tiyo tic me piny i kwede ciling pe bedo namba acel, ciling bedo namba agikine. Pi mar atiyo kwede, gin mogo bino, acako lok ka mogo ma nongo kom dano neno gengo kom ni nongo dok ocako nining? Ci latin ka dong owinyo ci nongo ni kara en dong lok keno. Pe acel, pe aryo, pe adek, mapol ata tye i rekod. Ci openyo Ralph Ocan ni omeru tye kwene, omeru winy dolo tye ka balo kare politics. Politics pe in tye ki ada, an angeyo winy dolo dano me ada, pe iri i politics. Pe nongo ibino ka tic macalo woko. Omera oyena kaka nino mo wan obino i kare mo manok goyo cim ci odoyo wa ni omera konya. An angeyo ni tye i peko, kara an aye atye i peko, en waco ni an an atye i peko ni akonye. Ci dong ocwalo bot Manyindo, Manyindo owaco ni nyingi tye i state house imito kwanyo nyingi-o pien CV ni peke. Ento an pud pe aye. Dano 12, an me 12 ni mito ni in ibed ki lubo kop ma ibinongo kwede. Ka ma an pe atimo interview wa ni an atye won kom angeyi maber. Jo mukene ma gitye i Judicial Service Commission gingeyi maber. Icako mere interview o maber pien dano weng ma guloko guloko maber. In ibedo piny ka i nyima aneni ka adoko lamokok. Adoko langolkop ma lubo kom langolkop madit, adoko langolkop madit. Myero wuwiny acwali, wi lobo ni wuwiny kit gin ma wutye ka timone-ni. Langolkop onongo pe bino iye, dong wun wuluko lok kuni nongo an ape kany, wutye ka winyone? Pingo an atye kany? Pien man pe politics, man pe lok me wibye. Man. Man de pe ni ijol dul ngati mo wek ocit malo ka ca-ni wek megwa bene obed tye, pe enoni. Wan watye gangwa oto to bok dok obiyak. Kodi ngo me bedo chief justice ki kodi wire ki kom ki pyem wire ki kom ki hello hello ento gangu oto oko oto ma nongo dano myero ki cimo dong myero ki me kany nongo tugi peke wek an akati woko wek aye ka cokke obedo timme ganga jo ma kelo tye lwongo ah koni gamente waco ningo gamente waco ningo gamente pe yoni dwa oto An twero mo dong bedo mapat iye tuto pi rwomma madit loyo ma Lubanga omiya iye ni an latin acoli mukene lubeng pe rwom. Rwok acul ni ni anongo omera madit dok bene olaro kunu. Dok owene en pe lyec. Ento owaco gin ma wun pe wuwinyo i wun kumeno, wanene gire loyo lyec, dok gin lawen ka iwaco ne, gin gire loyo lyec. Wek an aye awecwu, jali dit loyo lyec dong. Got, in i got. Man got, man pe lyec, got. An ka ngat ma pe ki ada pe angeyo tic kwede. An ka ngat ma loko dwoke pe yote, aol dok obedo yot. Awinjo bene ni lurema nok. Omera aleyo aye ni dano weng lureme. Ento an lurema nok. Ento ka Lubanga omiyi ibedo larema, komi gum adada. Tek in larema, aye to piri. Nongo dong mamaro nywali. Gin ma wan watye iye ni mono lwongo ni peace building. Gin ma wan watye iye ni kilwongo ni peace building. Ka ineno ot kop pe romo cito peace building. Ento ingolo lok i kin dano aryo adek me kelo peace building. Ento man madit-ti lworo magi o kit dano ango eno gin muweko atye i nyim. Dong kilwonga kany me lok. Pien an acako neno wa ni dwe dong wilo dwe me aryo ma wacako lok eni ma litino culo kati ka dong wamedde wa o i pong dwongo ma wacako lawor ci awaco ni dwa kara tye awaco dwa kara tye kare ma wun wubedo nino ducu ma wun wutye ka wacone ni mito gitim gin mo, wutye ka cimo wangwa, tye ka cimo wang owiny-dolo, tye ka cimo wang olaro-tum, tye ka cimo wang Reagan Okello, Okumu, tye ka cimo wang Victor Ouma, wutye ka cimo wang Latin Okello Okello, nongo wutye ka timo ngo? Wutelwa wek wukwanywa woko ki i bur. Nino ducu wun wutye ka wacone ki bur. Ento wan aye lunek piny. Pien gin ma watye ka timone i kom bur tye ni lubbe watim mwaka 17 angec. Mon waco ni better late than never. Ni ker dong lacen ci wa a ci walubo kor dano watimo ki ada wabimako dano me Uganda bene. Pien gin ma wan wubino iye ni pe watye ka lweny i kom ngatti mo. Wan pe ka lweny i kom ngatti mo, watye ka lweny i kom peko en ma dong orumo conge i komwa, wan pe waromo a malo ni watye ka lweny i kome. Kome gwok gud in ka in iye itye ka cwalo peko-ni ni orum conge i komwa ci dong gudo in. Ento wan pe wabigudo in, wan wabigudo en peko ma in-ni ka in bene ikelo. Ento ka peko-ni wan bene wakelo, ci wabilweny i komwa kekena, wabicobo wanga kekena me ryemo peko-ni ki i dyekal pa Acoli ki i got pa Acoli. Aweco dong ni angeyo ni Lubanga dong tye lok ki en. Tye lok mapol. Awinyo wuwaco ni ngo ni Catan Yecu loyi. An amito neno ka Catan nyuto loyo ada ki bot Acholi ma pe lok bwol ma weko en wacone ni, ni wakati woko me tiyo gin-ni ki dwan acel, ki miti acel, ki cwiny acel, ni wan weng lutiyone. Wan mogo tye kany i kom Rwot-tin, wan mogo peke, ento wan Acholi watye i kabedo mapat pat, wan weng. Lok me kwanyo acholi ki ka ma tye iye ka ma col, ka ma mudo me kelo acholi woko i tar wek onen tar ka ma yamo kodo iye maber ci botwa wan weng. Ento i kit pa dano, i kit pa dano, pa Lubanga bene mucweyo Adam gin ki Eva onyuto tela kor. Owaco bene ni ot pa jo-ni tic Adam ngo, tic Eva ngo. Pe waloko maber, wunyuto mitiwu, wunyuto cwercwinywu. Ma naka an pe neno awoto dong, labwor ma pud adonyo adonya kany eni, pud awoto lakite mo, tye ineno dong, litino gunyonde mo gin weng gicwal, dawoto gicwal. Yam ki primary luwa weng ni wot ma nyeri kale, ni wot inyeri anyera, wot ma nyeri kale. Pien aneno me culo weng i cwiny, aneno me culo weng ki bibien, ni pe wabibedo ki pien. Ni ma wan pud wakwo, nongo cwiny tye ka kwanyo yo mapat, nongo cwiny tye ka mapat, nongo dano waco ni in acwali, ah! Pe ango ma jo-ni otimo me a ki ka ma yam wanyerogi, ka ma yam wayetogi, ka ma yam waranogi? Jo gutimme nining? I leb pa munu, acwalo obibedo case study ni dano weng bino kany ka neno ni gutimo nining. Me bedo labol, i leb acel bedo labol, miyo. Dok dong pe obicoyo can acel pien nongo can dong lok acon. Wek en otimme, koma wan weng obibedo ka tiyone-ni, dul dano obikumo wa wan ducu ni wek watim myero obed tye. Leb mono kilwongo ni vehicle. Leb acoli bene olwongo ni lukub kin dano nyo lutimone. Jo ma juro ot tic. Jo ma tiyo tic gipol adada. Ka walwongo ni kaka me acol, latit latit pol ber gin ducu an awaco ni ye ni pol ber te lokke ni nok rac. Wuniang eni? Ee, ka wutye mapol, dano lworowu. Ka wutye manok, dano pe lworowu. Te lokke ni nok rac, pol ber. Latit pol ber. Kaka ni kilwongo ni pako, kuman. Akoe, thank you me mayera. Pe dong bedo jo pa kor weng bino ci dong gin dong timo tela. Wanga lutela me kaka tye, won kom me kaka tye, pi komiti luticce gitye, gin bedo piny ka keto lupakor piny. Nyo lupakeyo calo pa Walter Ocoro aye ci lapwony ma John Baptist ocwalo lwongo. Timo ni lok tye kuman, wan wawinyo nyo wacito pong pong, lok dong tye. Man myero pe otimme, man myero watim, lok dong tye. Gin itero enu. Gin jo ma obitelo lupakir me timo mitiwa wan acoli. Gin kubbe ki kaka acoli mukene. Wubio naka ni kaka me acoli otelogi myero orwakke olo kicel i mwaka acel me poro lok. Ni ki botwa eni oketo oko matin nining? Oo, wan, wan ki tweyo anaka ka ca kaka mo nyo nongo wabedo ki peko nongo eni nongo wacobo kitgi ni oo, jo pa kor, jo pa ker, jo pa kaka okalo gidok gitimo gin ma kaka ma payera ma piny mutimo nyo kaka me koc nyo kaka me agoro ma i pa bor. Meno vehicle nyo gin ma obitingo dano obitingo acholi ki i dog kaka me kwanyogi ka ma gitye iye me cito ka ma wamito cito iye kit ma Moses okwanyo Lujudaya ki i lobo Ejipto okwanyogi Kanaan. Lutela ma giyerogi ayera LC1 i village ma ka megi, LC2, LC3 ki councillors ni gamente me district ma myero oketigi by law ma ka mego. Tung botwa i Agago ka ca wan watye ki jang mapol dok yam jang ma tye i Agago county kene latin omwony Ogago otiyo Onongo loyo Agago County lok me dyang ka ipenyo en. Wel dyang ma tye i Agago onongo loyo wel dyang ma tye i Acholi ma tye tung kupiny pa Ajwar, West Acholi. Ka ibamo ki oweng West Acholi pe rom ki wel dyang ma onongo tye i Agago. Ento gin ma weko dano pe gwoko gwana na weko dano bedo ki kec i Agago Lok me dini ni oro jat lak kene kit wanya wanya lak Kenya. Gigi be lak kengi. Timo baka mubino maber doko iye. Laluca winyo won kom me Agago District wa ni gin giketo ki District Council by law nyo resolution. Mitte ki iweko niang lakkene i oro kadi pe obaro tye pa ngatti mo. Ka kimako, icito ikoro akora ki bot gamente me district. Kimako kikuro ka ma omyero ikok akoka. Lok acel-lu keken ibineno alokaloka lok me gwoko cam ma a ki i January wa i January mukene. Meno weng lutiyo tic eni. Rwodi, rwodi me Acholi, pe amito lok mapol ki ka ma gitye iye pe angeyo. Ento wan kong dong wacit bot rwodiwa i ker acel acel. Tic pa rwodi tye, kun dong wubed piny, Rwot ticce ngo? Ci wucan loko piny, wucan loko piny, wucan loko enoni. Ngo ma myero Rwot otim? Ngo ma myero Rwot pe otim? Ka twa i ker me Patongo, ma angeyo ni col kikwanyo dano aryo ki i ker. Ngat acel pien lawot otimo tong, ci kiwaco ni lawot-ni nen calo kwir me bot tye i kome. Nongo dano maro en ngat ma kiketo. Ngat acel kikwanyo woko pi woro ni dogolane pe twolo. Wek Rwot pe bed lawor, Rwot pe bed lakwor. Rwot pe turo lweny pe i te kongo, pe i myel ki ngo gin kulu. Gin jo eno ticgi tye madit me gwoko paco. So gin ma mono lwongo ni institution me rwot me rwodi me vehicles me tiyo gini eni. Lutino dini tic aweko bot larema Bishop Ochola awaco ni gin ma wun wutimo i kare ma kuku kuku lweny tutuku tye i Acholi lapore peke ngat mo wen en itiyo iloyo lutino dini peke nongo lagobbe. Nyutiwa ni ka waribbe ci waromo timo gin ma waromo gwoko nyowa. Dini obedo peke ladit Bishop Ochola obuto gang pa His Grace Bishop Baptist Odama, Bishop South Kacha. Ladit Bishop kare ma wan okwano ni twon lem mada ni Bishop me Purutante cito buto i gang pa Bishop me Katoli no nongo watamo ni naka Yecu dwogo pe time. Ento onyutiwa, waneno ka wun wubino wubuto i benchmark kany ki litino ma guringo mony bino kany. Ento atye ki koko i komwu, koko ni tere ca ma wun wumiyowa-ni, tekki lutuku ni ngo ni tap. Wun dong wubedo dong woko ni kuc dong dong kun kuc pe dong i Acholi. Kokone dong tye ni kati woko. Lweny madit adada me lweny i kom to paco eni. Lok me kit dano. Jo ma yam Acholi pe timo omera lawor lwongo ni gwok abomination. Gin yam Acholi pe timo Acholi tye ka timone. Atamo wun dong wucak mission me wot o i Acholi weng macalo dul lutic dini ma nongo dong otyeko kaka rwodi MC1 wa MC5 ka wucito adilang kidwe dano adada ma ngat mo opol dong gang wek wun wulok ki Acholi wek Acholi oa ki tic mogo ma gitye ka timone ma yam Acholi pe timo. Wek watony i danga dong wamedde ameda kun dong watye wa i ngutwa. Ka pe watimo gin mo, ci bino dong umwa donyo ci dong waryem macalo kaka. Gin ma wunyutowa i kare me lweny, alikowu katti woko bedo kod madit. Pien ka dano neno Archbishop me Gulu Archdiocese giwoto gin Bishop Kitara. Me Kitgum Diocese ka giloko i dog paco ci gilwodo lacik ka ma walego State House lega me pwoyo lacwec pi tyeko mwaka-ni. President wa iloko moni wa ni tye gin mo mutimme Mosque me Old Kampala town madit ma myero calo en obedo ki ker ka obedo weng. President me Iran obino ka limo president me Uganda ci ocito mosque ka lego pa cilam ma i Old Kampala. Cilam me Iran kilwongogi ni Shia, jo ni Shia ma i Uganda ni pole Sunni. Gin bene gitwome kit yam Katoli twome ki Purutante ka dong Bishop Ochola gin Archbishop Arnoldi dok mini. Gin bene twome kit eno. Ento ladit mua ki bot Shia-ni ocito i ot lega pa Sunni, anga mujolo en kunnu? Archbishop me Church of Uganda aye ojolo en macalo won kom me Interreligious Ento bit pe wa ni eno won town cak eno ni mito kicwale ka bedo weng i ngat adam. Ento jo dong gudongo kowu nongo dong tye lwak ki kany i kare me lweny. Me gin dong gilubo ento mego dano pe ka waco wan be ni Lubanga wan pe ka waco ne weko mego pe ngeyo. Ki dong dul tye mapat pat Teachers Association Civil Service Association ki ducu mo keken ma ingeyo ni iguro dano kede wun aryo. Lubanga owaco ni ka wugure wun aryo ki nying Lacwec. Owaco man pingo? Ka igure ki nying Lacwec nongo igure ki nying litino pa Lubanga nongo igure ki nying Lacwec. Pe ka romo tyekone, tye dul mapol ma obitimo gin-ni weko waa Ento myero wanong dul acel ma kubo kin jone kilwongo ni coordination, dul acel i Acholi ma ka lok mubino dok keto bot jone. Dul enoni dite gicito ka yenyone ento meno kaki obin. Ento ka Icecoli gugure i kabedo aryo, Kitgum ki Pader, Omoro ki Gulu District nongo ka mo ki dong Gulu City, ka Amoro ki Buea nongo dul eni mono lwongo ni overarching body ma gitinowu. Wubimito weco gin ma aneno ki wanga, kit ma litino acur kati kwede, kit ma gin otiyo ki cwiny acel kwede. Pe iyenyo dano ayenya me tiyo tic eni, aneno ki wanga pe iyenyo dano ayenya. Ci okok ki cwinywa ni omiwa tic, omiwa tic, ci okok ki cwinywa ci timo. Ci dong kit ma wan waneno kwede, wek lok mamit, wek mitiwa eni ma watye kwede-ni otine, myero wabed ki dul dano i kabedo mapatpat. Awaco wiye keken pe atyeko ducu. Ento pire tek, cwiny ma genne malo, cwiny ma tye ki cwiny acel, cwiny ma tamme pe tye me yweka. Lok abino kene dok itimo gin maber dok mon a ka bino i nyimi kun icano. Pi gin ma itimo maber, kadi ngat oro ngat cako ngat oto wer ki nyim pe, ci oto wer ma kidong. Kadi ngat oro nyim pe nge ngat cako nyim pe, meno ma tye i parliament, go back to your constituency. Tyen adi ma kicako nyim ka peke ci peny pingo pe kitye ka cako nyim. Nongo wun wutye district leaders, nongo wun wutye opinion leaders. Tyen adi ma kicako nyim? An me i kare ma weko parliament dong tyen ma kicako nying aye keken dong o adi ma kicako nyinga. Ka wan dong ka ngat ma kite rac bene dano cako nyinge. Ci aketo gin ni ka wun wucwako eni ci en myero waket i tic wanongo dano wanongo dano ma gitiro mane mane ma kubo cwinywu ducu-ni. Ma genne, co ki mon.